dia tatou si talo kapi lau te le sunga le pawhingainga Haleluia. I whai nā mataria tatou pukarami talo Tātou te talo, mātou te māre langi, whawhitai tere, i lo wanga lei, ma lo lofa, i lo teitai lima mai o mātou le nei fiafi, o le fwoi o le soifua o lau o le nei le atua mai mātou, whai o le mātou tu e maua le nei o vano le lei, mātou te te whaasoa, tuai lau upu, i lo watunu upele Samoa, ele ngata o ma paanga, ma e o lo whapena, na tuli matanga upea le ni taimi, ia mātou whaasoa, mātou whaafitai ai le atua nei o no le lei, anga no whaaulo o wanoa e seanse na mātou maua, o mātou o mai ei, mātou te avea i mātou o vai ma lima, ma whafonga o ele antua i lungo la la ea. Au a lava lau tala le lei o le malo le atua, mātou whaafitai ai tamai, i le ola sa e fo ina, ma le manosi le nei aso. Ia le nei o mātou toi wheloai, si le whai fo i maloa tunu u pe au lungo le ea, e lunga le nei ta la ata tamai whaaftai tele i lo lofa maloa le lei, mātou whai fo i le atua, ma whaatonu fo i o le Global Kingdom TV, lo whapena o na wina tuai nei whaasara launga i lunga le ala ata, whaaftai tele tamai lo whaonga ino o unanga, ia ma mea lofa au whanau, whapena o ngā lue whaatasi malo malo, taro lau whaunga ngangpa ia le ne fiafi mai mātou uma, ina i to ia, ma ia whaamatara loto i o mātou tangata, le sona ma se whi au tā ua mai lau o fionga pa ia, e ta ita ina i mātou le ne fiafi, ia ma ro mātou tā pena i pēa, e le ngata o le ne fiafi au aso umalava, alo mātou maua i pēa le ola ma le manosi, mātou te au auna ma whaalau te le ina ai lau tala le leo ma lo ta bai, ui fo i le atua te inga o le pēno le ne fiafi o e ngangpa ia, sosoni mai au auna, ia vi ia ai o e whaavau whamuia i au auna lo whapena, le talo mai, ia a kalisia i fia o ma inga ma paanga, whaaftai tele whamanui atu ia i lato. Ono Yesu le leara le mātou te talo. Amene. Amene. Luia. Luia. Le nei tū la o le fiafi, ia lo tai po i le tū tai moni ina le tātou talasanga, i le tātou tapa au sini le langa. Aleluia. Ia, e fifia le nganga whawhiroa i atu lo whasausaunga sa moa le atu pele, lo le whalau manguia, lo fo i whaiba o lo whirima, ta fia hangi fo i ne yaso, ia le atua, whai on toi moa le mea wanoa, pe nana atasi mai e le tātou po kalame, pe ona masani e le asa topi, ma le asa topi. Aleluia. Sua whapelpele, ma le sua po malona, tātou li whaola, ia, abe e lau leo whai masui, tātou siki e ne o lani usila, tātou whātuai, ma le angang whāroalo, me tūna piafi. Ia, nāwe sila masa mua lunga le tātou alata le nei tūla le fiafi lo ia le tātou tusi. Ia, tonu koe ue titilo mani. Ia, toi whaamanato tuai nei tala. Tala ua loa masi la fia foi. Ia, tūwa tūlu pero sa mua le nei tala. Ia, o le talo lava nā le fine a hana. O le tina foi a hana. Pula wa una fine foi. Ne fa penala ma fa soa toi foi nei tūla le fiafi. Aleluia. Sia ona le wala talata mai foi sia so ba to mo 99 ne la ua mafilfilia foi le nei topic e va to foi sina fa malu si au ma le tupa vai vai Aleluia. e mata mo fier ta to tu spetau ya fa pe foi nei nalo tu si mana i foi no su e patas mai ma ua foi ta ko penata to folau fa atasi foi nei tu la le fiafi ya pola foi si fi au le tua ni fa tau no na malo mo ta tu sa valinga ina nei fai unga o aso ia la foto na ilo pito pasta Whaaftai. ia sina tala foi Ia, ia le li. Whaaftai fo i nāua. Tuli matu fo i le. Tai o le pēno le ne fiafi. aleluia Ia vi ia le tō Samoa, le o tātou toi fisila whai. Ia ma le nama yaso, ia pio na sau no voila na o le fiafi. Ua iei swinga o le tātou topic, ono o tātou tu lata atu, na tuina o le aso sau tina, tina umalawa le rangi, ia mesi fo inu sila nei. Ia wa filfili ai fo i se autu na ne fiafi, ia po se tala fo i ua maasani ai tātou. E le momua Samuelu le nāno mtau momua, ia se i o aina whai wina, momua malua, ia whai upu, mamta upu, ia o le tala o le tina ia hana, o le wha autuina, o le tatalo, wha le maalo, le atua. Ia, sa moa e le tau whailo pe
toi fa ton folau atu le tatou mta upu I lau fo istari ma ua o ongo yai o le fuanga lava ia ma le fa moe ngore tatou por kalami ia o le toi fa manatu ia ma toi fa iloa pe ia te I tatou le au ngā tele o le me ta o le tatalo fa le maro le tua o le nava yaso tatou talnoa ai I le fa tupu la ia pe o le maro le tua ia le o tatou mai niva yaso o le sauna tina ia stasi nei tina ua loa le lope ua launga fa fia se la waia pule la fo I lo voi pe ko la unga fo ingi la sa ngi ngai kinga ele uma le fa wing na le toila na upu nei fo itala a ua mato au mai ia tatu ti toi va ai fo ma tatu tilo pe ia ni nai me tau fo ne fiafi ia e tom tau ina ai tatu ai mai se al mengi te talo pole prayer ia pole ka vo I meu governmental petition foi le va penga foi na o ia su talo ma ia su a ko fielo le talo li yonge ma betelu ia le la fa ia ku fai o le talo e ila le ne fia fi le talo niti na ohana ia na mate fia vai lo ina foi nai mea le sona fo mo nai mata upu o tu se tolu mate fietare no ai ia I lo le tatou te talo I taimi o whaafita uli ia I lo le tatou te talo fai pea ia I lo foi o le tatou te talo I vi inga o lo tatou e tua a walanga o isi aolo I meo whaafika uli o le se talo amini yes o isi fo ia kari lo le antua le koe whaia se talo pe ua le tali lo fo lo le tua le ko e faia fai pea wa le ko e faia vo le pattern le masangi o nga halu ia tai a uma ia le nga o sa uma ia lu malu o falo le tua lua ia e kuai longa kali mai le tua wa le o ko me fai o ko kalo atu e ala I vivi ingo le tua ma fa manu fa le ina le tua ia le mafuanga o le nei tala pe o na tanto loa fai tau mai la matanga i le mafuanga na le fa na o le nei tina o hana o le pule le tua a fetalai lo la le tua I se mea lo no inga na o ia fo I na te toi te talaina se mea na te toi tapunia me foi na le ia lo I tau ina I tatou le ne fiafi a e fo se tina o fa fonga mai wa fia tau sanga o lo fa pena na tu ina tu I le tua le ainga fia maua se fa nau o le tali mo oi le fiafi le nei ta talo I taimi o fainta ia I lo le ta talo fa le malo le tua I taimi o fa fita uli le anga le faingo fia e vai ngi tala le sa moa wa le chika mi ka ko ke o ia ia o se fainga ka o le tau mo fai mai o le leitina ia ai pe e ulangia e amusia e fa e si o mata iai ia leisi tina a tonu ro iai manisi tanga tolo rato fai taulanga fa tasi wai o mai le falo Yehova le taimi le iai sailo le falo Yehova o le no fuanga le sa iai murmuri le fale sta fa ile o sala elu ma fata ona sifi e role I Jerusalema ile kaimi o tolo bona fai e roma ma permeno inga o I kongula ngo fuanga le o le fuanga muni le sa fe ave I ai le fale le fata fai I sailo ma urunga ia na le ole me foundation ole melenga ile area le I le la yai mal mele sa talo I hana ta yele malu le na mai taimi ina sailo le voi fai mai le up mo le to loa le tu I sailo ele fa pe o le ko ile tu se mea le anga ora fo voi le ten le mele mapu e fei loa I ai sala elu ke mi uma le ten le o fe ave I pe ao ko ma ko fa tu yo nga fio mai foi le atua ma futa marone no ia arangala le wa sifilo Jerusalema ma le ko le na wa yo I makanga le foi nga o mata ai maka fa ai o se no foanga sa mo o ke fai aku ke la ngonga ma malu le atua va I wa levanga tupu le mele ia hana ai o no foanga le te fai tu sa mo nga o loi mata malingi ya o au malanga pe se au enga si atu ile atua le mana onga me se lava na tina lo fa pe na ona
tuina atu o latou malaoga i le fia tausaga i le nofoaga lea o le nofoaga e pe o i sasa'u mai le tio fo'i hana fa mai le ai o a'u lo ke sau e sasa'a atu lo'u loto ia Iova me foi lea ia kākou loa ona tātou sasa'a atu o tātou loto i le ou mea uma kākou fia kele sasa'a i lesi e o i fai kaura iku ma meo isi meo ringila no lai o sua i ai o sasa'a i ai o kākou nangona a o le na faia mea uma mean source of everything o ia nga ka kaunga makua i open i ai o tātou loto sa'a i ai o tātou loto pifulanga i lingi fiafi ma te fiatara noa i le mawalunga o le me ta o le tatalo fa le malo le atua yo a hongi nga tatalo fa malo le atua pia i le kala le ki whakue le isi me ka o tatalo fa pito e le fa pe vole ngi mga onga inga ia fa filo ia ai mga onga o le mea nga ki mga oai e fa longo le tatalo le i le fiafi ka kio ia sitami oka o se tatalo lo ia inga ma se tau tinonga ola ma se tau tinonga e sili o na matanga o fie e mau ai ma le vi ingo le atua a to ai ma fa manu yanga le atua i tonu a inga taitasi ia tambo ka ku ke tilo ia ni fiafi ma ka ku foi tau ia nei fai upu ia ma tatou me lo aso fo ia ni fiafi tu sai ma tatou ta upu ia ta sum ia malo pa sopas ia le tu ni tula le fiafi ia tatou tusi na Samoa na wisi sila mai foi lunga le tatou peno ni tula le fiafi i le momona Samuelu na mataku momua i fai puna e valu pangata mai i le spuru marilua ia mana ia le so e fatasi tatou tusi tawina na tatou ba aifo o le ase fi au o tau moli mai foi nei tala moni saunuanga le sunga fa fingainga ona peo sa tāuana le i le tala mo merta talo amen o tatalo ona se sila mai le tu le loto amen po feo ye le loto do na ta inga a famela nei fai upuia la fai tawina fai upo valu fai mai ona fai tu leo ele kana la tane ia te ia hana se ana mea e tangi ai se a fo ile mea e te le ai se a fo ile mea e tinga ai lo loto e le o sili ea o na lei o au ia te oi i tamatane to atino anga fulu wa uma ona ai o uma foi ona inu i sailo ona tu la i leo hana sa nofu foi eli fai taulanga i no foi le po le fai toa o le malu Iova a le fafine o ti ngalo na loto wa ole atu ia Iova ma ua tangi tele wa ia tauto foi wa fa pe atu Iovae o aue a fai e te sila mai le puapua ngao lau au na fafine ma e manatu mai atia ai le fa ngalo mai lau au na fafine e foi mai lau au na fafine sa tamatane ona o foa i atu lea o ia Iova i aso uma lona ola e leo fo i se tafi lona laulu ua faatele lana tatalo i lumo Iova a ua vai atu eli i lona ngutu a o hana ua tautala lava ia i lona loto ma ona memu ona lau ngutu ae le langona lona leo ia eli ua o na o ia ona fai mai ai leo eli a te ia e te o na e se ia fea ia te aloa o na e leo waina o tali mai hana o fape atu ia te ia le ali ie e le ai o au o le fafine o ti ngā loto o te le inu se waina o se ava a ua mamori atu lo loto ia Iova a ua e te tau whaatisia lau au auna ma fafine u lava vale ma le inu pia kele a wā o le tele o lo ma fau ma lo ti ngā o tautala ai o ele nei aso ia le li maua so taimi i oe tawela ia le manai o le tala amene se fe au lo tau moli mai i Samoa le tatou tusi amene o control la le atua i mea uma yes God is doing in control
te tonu lo fa manatu atu le tala lea se tasi fo i se tangata o penau na e masani ai ia po oi foi le tinale mai mo mai le nei tula la fia ua lewa no alu mafuta ameni ia ai li maua lava silua whanau si tulu aua te wha vai Yes. aua te wha vai tu i pea i le atua i le tatalo finau ai lo loto ameni tu watu i le li aua te alu si tangata Hallelujah. aua te ta watu i tangata mai ana nganga ti ngale loto hana alu sa ai le li Yes. ameni alu sa ai le li alu sa ai le li i faila na tau tonga fai malana te talo Hallelujah. ye ona sa ameni ona e to tere o tangata if you feel tana no mane tua ameni they love to talk to the Lord ai e pia musu e fa longo le tali le tua ameni e tami wala ua ka ko kano maka ko mana o na o le tua a tato le fata ngale tua si tana no mai pe tali mai tele la taimi manato tato inspect ka ko le tali o le yes o le yes o le yes pale le taimi fa me le tua no ameni o le no la le tua ele pe o le no o tangata o le no o le tua fa me le tua not right now e lo le taimi nei pe e tele mana o mi taimi nei ile a nga mo e taimi nei a e la va taimi o uma ona o sangi tali atu e voice time fa tanga le tua ona ta ofi le manuia mai ate o se vai po fena e lo loto how much you really want Pola le pola se moni pola se mana o mia sa o lo i ate oe pola lava se mea fa pena won la le ko nga ngau i ate oe e te mana oe a te tiro fala i fa nganga hana o le ulangia o penina oia ina wa ula tu penina ia te ia i le ai o sanfana na fa nga e hana nga kinga e o vai ka ko kinga kinga yo tangata e fa kanga le rio nga ka ko kinga na ngonga fo ngani kan fa ngongo nga kinga pare kango la fa nga kinga fa nga me ye la o me ka ke o kala ye fa mai ya ke o awala ke kawi masuye alu avireri Amen. Father prove them wrong True. kango la o tama e tali atu tamata no wa isi la fia le tingani lo loto la au na tali mai o tama tu i pele amen au te pa vai ngo fi ona to tele tangata pe o la ngia lo wa kiva sa manga o ele loto ai u la ngia lo kiva oh you can do it aua e ke ango i le kali mai o kangaka Amen. ai a focus lo wa ai ma lo loko i le lo i le kali si don't take your time on people's faults awange i joa ke le ai lo mai i kali o kangaka o nga kokelo i o kangaka nanga i le loko Amen. a e kali maraka ka e whainga koe suia a koe ia ila ngolang whainga koe a ver kali a kangaka po silo kanuanga masisi mai i roa kai peor kiwi por telefoni fo o ngā kula ki fo ngi wale i fika koe kero pela ngā laku kangaka lea whaka mumura ngā iPhone ma le warehouse sau le whaunga nakula ia wau nang ka fa ka mo ke fong ana wo ye ke fong ka ka le ma fe ka pe ke no alo ke we have to make fong ma sorry ya ngo ye ke fong ka ya ngo ye ke fong au fa ka alo si pa fa ka ke fong wo vai le wo a vele ka li ka nga wo suia ko ai
lo manga pade e ngai ki ka ngo e fa kai kai e ki ka ngo e mai se e ka ngo e experience o ngai skai mu ka kalo le i so fa nga e ai ka nga mako mafuka ngo va ai va venga le e na tai wa fa pe o se tinalo fa pe na vo levana e te talo le li mo so fa na au e te fa vai vai ta talo pe e kali mai lava le atua i le tai na va ai lo la i le manuia mar fi o lo loto ina wa avea oe masiti le wala talata mai la sautina o la se la ngona sili na ya te tai lo pola ngona na ya hana apas ya wa avea na yo masiti yes wa foi fa penga ka lo ngai minge lo wei lo fanga pe wo sui lo fanga ngo ya sola ka ko ai anko ai anko a kai bilangi wo sui le leo hai dad hai dad te lo te la ngona fo ina ese ya tatu matua de ko yese malo anti a kai me hai ma va fa lo ngo ku le na ngonga a meni ai po se winga na ti ngale lo tori fi ona fa no ko fa me ma ko ter I nisi menga kai yo sa ya la sa ko ru apa kai milangi ai kasi hana kasi penina ya watu na no le sunga le fa venga ma ia le fa barosi mo tanto sa mo na tu pele a fai o yesu mo na onga fa pe na o yai ia ta longo pe le tanto ta upu ne fiafi o le neti na pe o fai atu le tu tau fai lo tala wa ia la ngona fo ile wa ia le lotu tinga you know ia le upu fo ile fa palangi e fai ngo ka ko ka fa pe bullying o le oso kwa I wa pe wa ula ia yo so ku I fa mai fo e le finge voi le e finge voi le o ku mlang la ku mal kana yo ia la le fia pe nina ia ko ke ka miki ngale fa ngo ka yu o le me muri umi ai fo ia kana le alu vai se ko ru me fa pe nga sa mo ai ile ata le tau va tu ne fia ne tina o le tina I lo na tatalo I taimi o fa fita uli a woman a mother and know how to pray in the times of troubles. E roka kalo le taimi o whawhita uli. Ai le haia se si alu iai. E alua ia Jehova. Le ki ofa mai e tala na fiongpa ia le atua. I o kovala au mai a tau ona o tali atu lea ia. Ma o whai loa atu ia te outou. Me foi la lea sa moa le atu. Ai mai se lava le inaitina. Ma ro te talo le tasi foi le me ave lo fa ma ro ne tina ke lo o le papa ku I o lotu da sa papa ku I o mo youth rally o ka se mo ka kia e tomu ye le kale sia ako ai o lo fon kalva veao nga ki nga ko rima pau nga me foi ya Samoa ia ka ko au mai ngi mele le ne tina tinai e loa ona ai o ngai kinga pe a foi e ni tina fo la e kale sia o fai ma fon talo lo fai ma pulu vanga e to e kale sia o la ia o la tu mala on e sili atu la tu mala on lo ka ko ngi ka malo ngal ka fa soro le manga on ngal ka mal ka fa vali a ona tina nei o lo ora e le ngaka inga tu ina atu lo na ainga tu ina atu siona to alua tu ina atu le kalesia tu ina atu le nei tunu ia maisia tunu o la o le me foi la le via fi pe o le ia tala ia hana fa mai le tala hana e o ilo na ia to alua fa marka la kale o kana le me ke fa ngo mai kangi ai wa vai mai au e selo au le leipe o feni ai ke fa ngo au le me e siri ya ku o vai e siri ya ku se sida io o vai o I kala kana fa mai le si me au ke kangi so
E fa pe mai e foi pe nginga pola me linga kan. Io, cry baby. Wa va io e ke loi. Ile maku aku mama inga hana. You know, e a kiri ia ona tatalo hana. Tatalo hana wa vai. A kaule halu o le falo Iova I tausanga uma makau ele se me fai ngofi. A e kilo ngai le mele sau mai o fea. E for ima sau nga I sailo. A o asonga ia o nga sola e sa val. Fe ono panga no nga fe nga inga kamela nga vai kai. Ia e ave I lo. Ele nga o sa validalo. Io. Ale mo pengi ela lo ave uko. Ongi mea ai wai me foi lá le e kau ki loa I tala le samo le meo le tina e loa ona fa foi le meo lo fa pena ona manao I I taimi o fa fita uli ki o fo ngiki ngai le mamao le o mai oi frate mai I sailu o mai ka kalo o mai e sa vali lalo afe mai ele ma fai o malu lue ngai ia ka ulala I sio ka ko samo ai fio ko vai aku ka mela som ko ana ko ka vai ko ka mela ana ni mole ya voi ana ka o hana o ile ai fai a show pe nginga ia ma nga kitcha lai ala lo walo makua fa lo vol kala hana wa fa mai ole me e ngai o ngai we ngai o fangu we ngai e ma kala we ngai ai o au amen o tangata ua saatu loto ia Iova amen si wa vai e wale me fo isa mo pe sa ngo fela na o ni fiafi e ko okia ka ko ia ka ko ele kau wale vanga okia ka ko ia ka esa langa se le me ke focus ia wa vai hana le aia sa si me Iova sailo Rama me ngo fo ai Iova sailo me kalo ai anu kako Iova whakaulaiku Iova whai pele alu ia Iova wale kali mai Iova ka ko whai pele le sue pole ha si ko mai pele pole han mele ukup ta vai ai hana Iova sailo Rama o me ngofoi me voi lá ne vai oi ali whai pele ringe fiafi samboa ku ungei ku awa lo wa so fe pele e wa nga oki ai ai kadi ale le benga ke manga wa e nga ma yo kupe la fe pele you know wa ver kala fa kai le fe ko finga lang fa le ko foi dele ia nga me pelo fa ko finga e just for fun you know e ningi me mo o isi wa o ia ye so e ia nga wa so fa mai o le so por halo fortune o le halo no future hold wo se vai ale ngofo le atua Iova ao e pule me mo ia o me uma e ka ku ke o ia pe o hana ngai nga manga tu mo te talo I taimi faita ia I lo e lo fingau wa inga awa ang se kinga sa mo le ia o le vang fu ki ul pe nginga ma ke ko fai mai lo ai no me ferfang penginga ke ko ke ko fai mai o la hani e fa me foi penginga o la hani e kana o nga ke le tofa ia fa a lo mo ko ki nga ngai me ai me le si piko penginga blang fa nga e ko e mai ai ya tu wa kulonga loko you know e ki nga ya ku ngaku ile tu le pokore e no la ta mai le li kiofa mai ai ka ku kalo tia te mai le poto mai ta mai li kiofa pe nga fot ka malo li poto solomon mai mai le poto mai ka mai me nga ka un ka ku a ongi ka ku lo fu men ke fa ku sa mo po le ale fe vesi mai o kafa ala focus a o ka mi o popuanga ma fa fita uli me foi lá le awangi e give up Leango le soi fuanga ni kau ke olai. Fa vi ka ulia mai le fiku afe ka usanga po wongo afe la o. E o mai ni asoringi. There's a still problem at this moment. E le fa pe aru se makako. Ai ole au ngana o mea ia.
inga ia focus ai ka ko ile atua ile mele o le manga onga le o se manga onga sili le onga ka ua ke lo le unga mo le finge e pelu e fia mo se tamatani ai sea langa o le la ko le o le la ko sacrifice le li ia Jehova o le se tamatani o le tene o le kama o le lato matua pe o le la ko a sacrifice le tu na tu le li e pe fōringa whaiwai o se lumo se a inga e pelu aere eise se tamatane a se whawhingi. O kūfo ila maanga sa moa ki o whapea la mo koko. A whapea ele whangaunesi. Ia, ile right ie ngaonga pō, ngaonga kaimi, e mawhai onga whaile si paanga al ko inga ia maua ingi kamaki. Like Abraham. E ui ia inga kako ngewa kaimi ele whikawi. Alanga mai Sarah ke loa. Fa ko pe men ka fa ngau. Siria akara vavi. Al promisi ia muri akara viva ese pepe. Be fona ne sambo. Fa fika uni. Ia ka ko ka mi umba. Lua. Fa mai ole pule le atua. Ngale fa ngau hana. Anga fa apela ole keislia. Ngofo i hana i. Ia, okay, dei pele ko fez si mera no família tua que le fanga leva mai le kama ia hana le tartu spai fa mai ole tinangi e lo le kaimi o fa fitau exactly le kaimi le ia le tal kaimi le ia le kalo ke vala au ko lo ia yesue tali mai fio mai maliu mai sa vali foi Yesu le si kurva wangi le wa so sam wa fe la so fa longo ko sa si leo fe le mo wa ula vale nei fa mai ui ora coast le ole leo je fa longo le ia pe ke leo le it's look like it's our Lord kai mila ole wangi le fa o makwa so el me ole au lafi ai ongo wa ole la sa el va fa me petelu Yesu a faia oi bala o ngelo lak fia lak ko ya oi kai mi va vita uli ka ko lo ia fa ma akil ka ko va ai ia ka ko lo ngong ai le leo le we must be la ngo o lo kai mi va fika uli ai longa e koe whaakalaka sasi ma koe la ngonga le sasi se leo le tua kaimi whapengi. Mai hana ele ai. O anga i whawhika auri, ki ngā le mea. Lai whai i kala. Ele ngaka o kala ka ngaka, ia ngi whika ngaka o ele kana. E hofo ele ngi whai taulanga o ele. No idea po le ane me le whapesi whima, ke o ngā koe koe pe sa ingu whangi kai awari ana. Mai ana se le ai ele. Ele ai ola o na fine le ai le fa pena. Ele ingwa sa le ngor ki nga o le lo talo i kaimi o fa fita u. Te le sa a mai le waina ana sa a ki nga le. Ki nga le. Si. Ma ai lang ma ko mo ma ko lua. E nga ku nga ko la nga. Ia fai pea. Tatalo fai pea. Le pattern ana nga ya lo ka o i anu i pea. Yes. Pe ma vai aku. O tinangi e ki nga o nga lo kalo ke mi fa fikauri. Ai ka kalo fai pea. Pe o va ka ko. Oi, e lua la ka usanga o le kali le tua. Pe le ai. Ka ko fai pele. Si ko fai pele po la sa o ngol me. E va mai lo fai pele. Ya, o nga me se lo kupi. Fia mai o le o filiki mai le si pe pele e le ikal ko inga lo ngari ya vola fai fuanga ko inga mai lo makua mo ki se ka o ngo me pelu aya e halu le pe nga mafai ako na meni o me fa mai le mai kala a Yesu ya petelo o Yesu o me loka Yesu e ka kala fo Yesu yes ta tote ta tala ina foi ta tote loka ina foi ile authority wa mai Yesu mo meni ta talo fai pea o le asa u se longo ele ma esi upule the pattern the prayer pattern e makwa
Awangi ye fiu. Marulu tatalo. Vevela tatalo. Angi le fa tatalo. Ai le olea. Vevela la ka vela marulu. Wale lopo ferme la yai. Look warm lopo kale sia lo tikai. Ai fa maya. Ia keep their pattern. Yeah. Awal lavang ia olea tua o sailo e tali lava. Le tua o sailo e tali lava. Le tua o Yehova o sailo e tali lava. Keep that pattern. Keep the faith. Peise inga. Ia le tua. Hallelujah. Na ia fa so malo sa mo fa fonga male. Mai mo mai di tatu po. Hallelujah. Tula le fia. A tonu fo yo wa ngari fa mna to tala wa tonu nei te na le situation. O le mana ia fo yo le tala. E au ngā fo i mo tatu tama. Yes, yes. Ia to tu salo lo fa ia mama. Yeah. I le taimi i leisi lo whanau. Ma le taimi wa e lo whanau. Ona e, mana tua fo. Mana tua fo i e. O le leo sili a lea ia i tina. O le leo tama. Yeah. O le leo sili fo i a ia i tama. O le leo tina. Yeah. Ta ilo ia Samoa. Ta ilo ia te oi. Ia te au koe a. Yo te lo koe mena ia basta. O le a le vivesi mai o le lalo langi. Aya malu wale le wa mamu. Pe ala kimu ala ka ke ngufu. Aya koe vivesi malau langi aya koe soi mo leo. Ka. Ka fiaru. Ka fiaru. Amili. Ai mana tua fa mele ta le tala mama le pomeni mai. O le tina e fia le fale yoba. Tina e fia alu fale yoba. A ma fana lo mafutanga ma le atua. Amen. Ta ua ta ma le tina. Pele ai se ta fana. Ta te maua le fia mai. Yes, yes. Amen. Mana ia ia fa mana tortala. Awane ia ta talo. Tau taimi wa eti ngā. Amen. Pela fa mai le manacho pasta. Talo fai pea. Ameni. Ia tu sa pe te ala mai e te vai tu. Tali menei. Toi ta talo. Ameni. Pe te ala mai ala timu. Toi ta talo. Te ala mai malulu. Toi ta talo. Bevela. Toi ta talo. Ta talo taimi o fia. Saunga le mu. Fainga tā. Pupunga. Aisia. Ona lai fonga mai le tu te. Amen. Amen. Wale manino tala. O le fina ngalo le atua. Le tapunia ia. E manava ana. Amen. Vai la ina wa e mawalo le ki e koe kakalai. Amen. Waina na fa tanga le atua me itu. Se i loa ilo purpose. Se va ai le plan o le atua. Amen. Se i loa le mafu anga. Se i loa ilo mea lofa. Ona to tera tangata pe asanga le bue yo fariango fo. O nga leo solo nga le lei me uma. Yes, yes. A le lei lo tamau a inga pe wa. Keep full car. Malo si yereri. Pe wa ngaka inga yereri. Fo ile. Man yereri kaya lo wa man fulfat. Iya. Uma pe wa avero le masaninga. Iya. Ese le fai pea. Ese male aveo pro si me wa fai masanginga. Masangi lo le loku ya alo loku ngesa. Alo me vole fai ya pe lo fatu afai. Yes. Amen. Tatalo a pe lo fatu tatalo. Yes. To ave mana unga pe lo fatu afafonga me le tu lo mana. Eu ia na ave mai la tau sanga se yo me tau sa. Ave pe. Aisia ona la sila mai le. E tali mai fo le tu. O tal tonu le mai mo mai fo I o to tina sa mo. Mo to no fo ma to te mana tu natu. I le va venga le tu na fai tonu lu ainga. Ia, o le vinga lai fo I le tu. Moli mawai. Moli mawai mo isi tina. O ne loa lo fa ma lo sina lo moli mauna isi tina mo iso uso.
na isi ainga o ngā lii tātau a matamata e te whamarosi atu ai koe mau ele ngā hope le whamoe tono la ai whapapa ai hana vai les mangai si ngā muri mau ka whaarunga ngia sa si ngā o pai mana whai Wele omi a se vai ka ua fukua kasi ka kau sanga ka ngofu a wak a baka ka fa vai vai ma fa e mana o mia tinare leo tatu tama yes vai le ue si de kama a per fo tuanga ngare va ko puka ili kasi era ko rua ili dua fa mo tama ili dua tamine o ia ili dua tamine sorry one Liwa, kasihan hana kasi pinina. Iya. Ke wa fo me ri la wa da so me la so pinina. O wa so la sa ime ping spia. Na ngi kami e le spia for sri o ana for. Ke alua o e la. Si o ko fe be fo. O ita to o le oti ya le buta no me. Ya o fa kanga ro. Haleluya. Ye ri. Ya, le wala ta me la satina. Ya to se tala se musu le fo na tina. No me alfo sidiawa. Yes. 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 Vai pala se melo fo le motina. Amene no matua no yeto pa nau. Pa pe fo nelo yai. Pa tua ma fa mo pele tu. Awani avea lo va ayatu wo mo fa na wo uso. Yeah. Mo pe si me na tau fa vai lo loto. Me tau question ai pe fisi ni ai nga bu mai o le tua. Ona e vai atu o toi mai o te la iti ate oe toi faila to ainga mo to mai na ni mo sulu fa uso le lu inga ya te oe e te tatalo pe continue on with this pattern e ele kai me kali mai le atua I lona lava time mo lona fina nga ne va ai lona I fifianga na tono lo lotu usili atu ar mana ia foi le tala pasta ma ki kiro ngai le langa peni ina wa ula ngia pe ina wa ula fona ia ha tai pe ia o isi tinai ia yes e ia fana ai fata mala vai ala ia tanga te leni fana amma kwa le ia kausinga yes o le ia na isi unga li o le mo ito ala wa ia isi tinai e fata mala vai no to le telefona na sau fo I masinga o tuana le tinana nga lulanga nga lu le holiday lo mo ko sfuwas ai ku wasi mele kiki nga maliu le fate vai la ye le ala ye tina ta tu sa mo le mo ki mo sla tufana ala e fata mala fo to si para mana tua tu talo pe fa mo pe le ya ave o masitina ile nga o tina fo o foi a tatou tam ia tatou tama ia ve tatou masitama masitina e fia alu le tala noa pe le tu tala noa te miu so longa le pe ofa tai tama wo fai ke ma tala noa te miu fa fita o fa tai fo tama wa fo I ma mi sa anga ro ko va ia ko ai o kero ken vi vesi lo ngalo lo se me o te lo foi o tua la satina e ia unga ni vesi a talo le tu fa penana tato mo se tina aso tina fia male manuia amen usa ola skinga o sa ko kusi e sa ko si kus pa ia la skinga para ma filia se ta ina wea e ta o tuai le taua o e tina tona lai ma low calling pe ona sound not ta o lo foi calling ma lo ta foi oi ma lo tuti fai tona ai taua foi o tina tona ma lo venga le tua amen ya te watu la no le sunga pa finga ngoma ta taua ia ma taua mele la sauro ngi wai ni sio ainga pe vai maulalo ina tina e le ngata I le vai maulalo ai le tūranga lea o le ai o ni whanau fo I po ni alo e tupunga mai pe o I le tūranga lea fo I le ia te talo a Samoa aua kākou ki siano tātou ki siano po kākou fo I le whai mai Samoa ua ao o mara malama le tala le I don't think so
we thinking those negative things. Yeah. Aongi o kako koe mafau I mea ngā lusi ngā onga po. Au kako a whaiwa kako whamai ua malama kako ni tala lelei. No inga kako ke focus ngai luma ia Yesu. Ma tātou wa ai whare maro. Ai a o ngā tonu Yehova I o tātou manatu mo tātou roto. O no le tāhua ni tala. Au wa le alme ngā leinga le tala roto se Samuelu. O saolo ya Samuelu. Ba lewa o le kamanga fitfidia le atua ngā ke whauina tupu. Saulo mtavita. Ai ina mafuanga na lai o le tu mai I le tua. Ma tusi I le fionga le tua. Le tala ia hana. Ona o mafua mai te tonu le a inga li kiofa mai le kala leo ki whaalongo ai wo whaalupe ina tina. O nei tina o la tau le iole. E pe o le pae ma le auli. La tau te pae la ngoa. Ia ma la tau to e pae mautanga. Mea uma o whapena o na iai se leo na katusa. Whai mai o le auli. Ia kau le auli pe ele se le ilo sa moa. Auli lo inga le ofu auli e ha me auli le ofu ia ongi mangumi le ofu e fa pe na fo ila le tina wali ke si o lo kilo ku ile ata le ohana e pe o le mele le kilo le kele o ministry o nai tina pe o pe fo ile lo ka ku fa pe yo tina yo ngal tar o ile ai o ka ko fo ia ta ma o ka ai o ke fa fe taile tu pa tina pe o va ele pelo la kala le fa ku la sunga la o le kumu yo loku ya sa o le kumu yo pai postat ai ho le fonka nga ki nga kum le ai ko ke professori le me ka ko fa pe ai ka yo fonka oi e nga ki nga ka ro kali mai be maybe la me nga le kumu fonka lo pe kumu la sa Pego foi Samoa. La mea le onga le kumu pe postali pe onga kumu la salo. Ia ke va ai la o ia. E sa o ai Yesu. Ia e ulu lo wa fiafi. E ta talo ia o lo tamalo ia o ia le mea lilo. Na te avatu le tau ia te oi. Samoa ta talo fai pea. Ia wo ka ko lo foi na yo tatou matua. Ia ua lango mau mai te sa. Na yo tātou tina, ma na yo tātou tama, sa la tu te talo mo tātou. Lea la ua kako wo mai nei tunuu, ia ma tunuu ma mao, ma ua mau fo ia, e whanau, ia te mau a inga, le o loa ua maua. E ro lea nganga whawhitai lea langa i ika ngaka sa te talo mo tātou. Sa kalonga ua kako ki ngā, ma kako great grandma ia tātou. Iaso au kako pepe, ma la iki sa lātou faufaua mai o tātou o langa, ma talo mo kako. O li koi inga ia pe inga haru, manga haru whangoka, tau whaile mea ai, o nei tina pe o la tau ia sa ngawhai tonu le ainga, ai maisere ta talo, even waka mea mai. E ma kua foi aso ki ngā, e sa moa, you know, sa eu, e vai o e whalongo sa moa, lai wha asusu le pepe o hau, ma sa eu siam popo. Fai mai la o le ua punga a o au la lea la masua mo iai. Me o lo uvae. O folo lo makua se fe au. Ai mi miki e lo makua le siamu le ngana. A mua ia leo na ngutu seo tina. E o mai ari kaimi o matua seo tina ma o lo o fape ngā o ngai eile me o le marks ngā i o ngā lau ngutu. Kaimi ngā mi miki le siamu lea. Ia whawhakai lea tua leu whao ngā ora nguku kaukala o iei e mori mauel malo tala lei ai ngā mula nguku lo makua o ka ika inga ia i siaunga me wela le whaingaro inga o e ofo i seo tina na i tātou krema o e le whaafonga mai moa mai ai me le kaunga ai fo i sau whawhatai ma sau talo i le li whawhatai mona i la mona i tātou tina vi ia le lu o wa o Samoa ala tunu pele ka kaunga ola mai tonu si sio manga e po le kele mea ai pera i kiki mea ai e mau ale alofa lango laea e a fisi a kako e mamu kele o kemi ia mare toi ina si o na leo le ngao mai la whaile lotu
Sa umar tina ia sole o mai kong ne wala mal toina si o mea nga ele fe fa nga loinga e pe fala tina ia hana wa tala i o tala yo o finga e peru ale ko kilo ku ele ai la le finga e peru ai pe e pao ku finga ki nga sa mo le bele le mafutang talo o ke lo si min si fa ngoi e tumu lava i ngai tina ameni ta talo fai pea ya ta talo so ya ai pe ngova awonge i e fi ngau ke wa ku lo fi ngau le li le lo fi ngau ke ka wa ngau pe ki fi fusu le tua ai ke e pe o hana me sa aku lo loto ia Yehova e tu watu lo loto ia Yehova ai sia langa fo i lo le hana pa wa lo ka ka ma lama le mele manga o ai li ki Yehova langa faile tau tinonga le fine le o le tama ke au mai a Yehova o te toi tuina atu e au auna i luma o eli ma o luma i yaso malava wai mba ngai i o le vowel nei tina le ki oa lava mai le atua okay your womb is open the case is over done fai mo oi ke roe ngwa kule mwa fe markala eli ana ua faia ele atua mo oi karo lo makua ai lo mai e lo ponga kisu fa e peru lo makua hana nga vai kamia ya fa fo o fa pe lo makua oi fa fikai awa de lua ntau pe lua ngai ta talo lo makua hana me foi la ka ko ma tu fa mai ia ta talo yo na vinga taimi o vinga le atua isa langa o tali mai o ia kakalo ye ave makala hana mea wa oni lava lo loto ia Yehova ua fa maulunga hina lo nifo Yehova le ale nifo e pe ka o melo le malosi pe fa ngau se tamatana o le home o le nifo o le kamalo mai ele atua o le tali le wa mai ele atua ko fa mai akala lo mai ua mau tali foi ye ita mai ma o te fia i le ola tanga i ate o ko fe merkala lo ko ana i na pe mai o lo manu e pa ia lava e le aise tusa ma o Yehova a wa le aise tasi wana o e le foi se papa e tusa ma lo tatou atua wa ai o ia le kakalo vi inga o nga kali mai le atua o ki fa vai o ki fa vai nga wa makanga e vai wa ka mai au keep doing keep praying yeah wa ai ko o nga kali mai ia lili fa mai le vi inga lum ku hana fa mai o sole o le aise tu sama o e pa ia o le papa ki o salamo fa mai o ia o tato malua papa ka ko ke maluai so me foi lá le Samoa ese ka o to me foi uma mai ni ka langa le ka fa long so e o la unga nai o una le tu pat ia ha ma ua ia marala oni o le upo le tu e foua pe mo fo ngi ko mai le sipanga ko fa so ha the same e ki fa long inga le foua le upo le tu le fa mai langa o susu ele seu ele suia e foua me foi lá le e foua ia ma ua fo ni fia ka ko uma ile ta ua le me ka o le talo fa malo ke lo isi ka mi le tali le tu e lo le le ku fa ile show ka ua me le ka lo ko ele o te vi ingo nga ia ele o se vi ingo le tua ia ai fai uma ka show mai le tua ele ai la ai afa ma ongi o ka ko loto le menga ke mga oi even o le hale mga onga o le hase mga onga o ka ko ale ai no se kupe mo kala ngo sa o ia Yehova mo le se kupe ai aka o isi me fo ie loko i fale mo le mo fai un ka lo ia Yehova pe fai aku le atua e tu ina atu nei tali tu ina atu nei a fine yo au ya tu ina atu au ngei lo wola sei e pe foi la talo hana fa mai le atua e fo ia mai se tamatane i lau au na fa fine o te toi tu ina atu ia te oe i aso uma o lona ola e au na ai mo oe. What a statement. What a vow. What a covenant.
O le makua i mau kangofi. Ke foi la tina ni ia so. La alakalaka mo ko sa tina. Fai se vau le lei mo le li. Ai a fai foi ua ngalo vau nga fai. Ia mene ko fa ila sa tina. Ko fa kule tua ia le tau tinonga ni nei na tu ina tu whatever. Ai fa ftai ni po kalame ma le tala ia hana to au mai. Ia la ko fa fo winga ai le. E ta mafutanga ma oi. E se ka ua mea. Ao inga kai le li ke whakore. Kai mi ave le vi inga. E le ma whaia o nga e wha ai titia. Mea umangi o petele o mga o Yesu. Ke o whapea o whaka o Yesu i aere i. Leo Yesu ngai la makanga. Sai le wha. Wawa e la o ngai wha Yesu wha mea whapele ato taroa. Lo ma tau tama e lang. Le wha mei hana. O Yehova. O le atua o au. Wale ai ama sesi e koe mawhai o nga suru i ai hana e sau e kaulunga kaua. Whai mai loa hana, oi ua ngā o Yehova lava o au. Te Jehovah of hosts. E sea, langa e siri a kul mano si o le au kaulea ta mao le langi lo. Sesi e whaasanga kau yunga fiti. I o verkala hana inga ua kali mwha mai ia lele. O ro papa e sao a le makua le mawhai a se fiti. O sa whaia langa o ro manua papa. Me foi la le Samoa. Ta talo ia te ia ono melelei. O ia whaia mo i tātou. Whaftai mo hana. Whaftai foi Samoa mo oe. E tina i tonu a inga. Nuu. Ana ngata foi te tonu e ka le sia. A vea i tātou uma tina e ta talo pea. Ta talo pea e whai pea. Ta talo pea i ona vi inga. Ta talo pea i taimi o whawhita uri. Ia tātou ta talo pea. Lau auna, e ser kaur ngi mea. Ni ia me muni. Ia, ta talo i le vi ingo le atua. Talo. Mātango pia po le pāsua na Aleluia. Le tura pia. Ta tonu wala lata po i si ui. Kadami. Marole un sai malo fo i le whafunga Samoa. Aleluia. Ta tua tunu pele. I le nei tula la fiafi. Ia, i le mai moa mai fo i ona tunu. I stato fa soar tato po kalami o le talo fa de malo tua te o siringa sia mu fa kuine fa pele po kalami talo fa malo le tua ona o le malo le tua lo yele manuia amen haleluya ina watato mawalo le ki tala le malo le tua eso sa mai la ia le tua lo ni mai le tala han una woto italia Lele tele i tele isa saa se waina ia tea ai na sa saa o mana o ngai ia sa saa o mana o ngai tua amen ona le tua na te faina fa atumuina oi haleluya ai awane isa saa o mana o ngai tangata ona tu mo li tangata ai na wai oi amen na lula yo tangata wo tum and will leave you empty. Au le atua, e ngata, e ke kaun wha empty a kua i le atua. Ai kaun le kua full oi, koe wha kumu oi. Tau sua lawina. Talo, le lai ngā lea, maua tamalo ta vita. Tau sua lawina, waisia. Ona, o iova lo leo mamoi o ia, e le aisi meo te matipa. O le atua lo iei le manuia. Faulaki le manui e tono na malo le tu. So we need to pray, ask the Lord, the authority of the key lewa iai tā ua. O e māu le tangata ta tonu ia Yesu ke wiso tātou le ima tātou wha. Ka ngona i ka kala i le kinga. I malo le tua, lo faulaki le manui le tu. Na whapea wai mai mo mai se tasi o tina lo whapea naona. Tamu whai pia mo se. Mo se mea alofa, mo se oloa tau mai tu. Te talo pia. Mo ina tātou manuia, mana ia la point munmuli. Talo pia le vi inga. Na whanau mai, whanau mai fo e sunga le whawhenga. E te manuia, aisia. Ona sa te talo tātou tina. Mo au, talo fo mo pasta. A te tiro i le tala. Hannah, pray for Samuel. Manuia la Samuel. Manuia la tu. Manuia la wauna.
po ai lava se a se ngar wenga tu lai mai ai lo fana ona sia ona le talo matu wai lai manuia ona te talo lo tina mo amen your mother pray for you na te talo lo tina mo wa ma fu ai na tato gola na tato fana mai ai asia na te talo lo tina talo matua ia fai pe ale parent na pe ona sa mo atu le sunga te ma continue on the parent na the talo malafana don't just make kids pray to have kids some people be fai ko me me ala me lo ngoi e fa la iso lo ele fa sio ka si kuro man ngoi nga they didn't pray for kids they just did kids but they never prayed for kids amana yeto fa manacho tatu por kara pray for your kids ona ola me manuia asia ona na ngai tatalo ile tu mo laufana te vai voila e fa so mai fo ile tua le fa nau e mafai le ona na fatia mo me fai ona tausina amen na role fa fonga sa mo haleluya no fo ile no sa e wala tamai la sautina ya na wa fai langi fo ile fo la mo sautina ai mana yero fa funga tu fo i boro fa no longo ile mo le mau le sunga tita i siona tina amen ia o te mantu ai fo ia le taimina na o te fafta ia ui le tu e anu lo tina mo vai lo fana o vivia siliana ia le tu ai ia na wa ai le lunga le kirfongi man a o vivia ana le tu wa wala wina mai tama au mo fai ona fa manuia ia te marafana pe wala vio este time o luma vio manena it's such a good feeling ta tonu le anga ia tu fo ia tu a este time o luma le lo foleria via uma papa I know will be a good hallelujah a time no vio matina matama mana tua ia fia ia yova continue on the prayer pattern talo pe ile vi inga le tua mana tua e tala ile ila lang ma fa manuia ya tu o le mano le tua lo fa ula ia le manuia ta talo pe o talo ta wanau ma fa ili o to val ato de mana foi le fa mana tu abas ta fa mana tu muri por fa so muri foi le ta to por kala mana ia le satina to fa lo val tam ma hala profesi vai poi ni pe nina na ta ua le na iro pe nina nga iro no tina sa le ia fai lo timing e ke bo makua ka mai ki fa pe foi ko foi ya no ta mo ia mo foi se me alo fa le mo tina le Mother's Day o le alo fa silia sa mo tu lo hallelujah pe titi petele e lo le leia mamma ni mena fai mero abas tawina manuia tele lava le satina na nga ia tuai le tatu tunu o mesi ni tu ni sila nga ta poileti nga uma lava mafatua matina matua e kalisia la lava to vini o penana mafuta mai o tu sunga i fartua e mesi tina mastua o sinsino pa io mai manuia tu le sike e ministry ya satina tato maua sia satina fifia manuia watu na toi minute ya toi stai manuia toi foi le manuia yo ia la io tato talo fa wina foi fa stai mo le no fa manuia toi la satina i tina uma lava ole sike ministry i fa tua foi ro fa benala mato ona ma lui mai disi telo tau sanga ia o fai foi langi fo longa na inisi fa tua ia familia tu la satina na fo te tina le tanto Global Kingdom TV ia le fa tonu le tanto TV ne fa ruato lunga ia fa tu ia sara familia tu fo ila satina na fo itina ia fa tu ia freti ia male kalesia lo tu no le ngat fo le ia una le tua ia Benjamin male fatua foi ia ile tanto tama foi o le aonga de la mua ia le ngatu foi le ia le pule tina ia heda sita mato tina ia fa malolonga ia te oi le sa tina heda ia le ngatu foi le ia o ona foi ia yeti mal fatua ia fa ia tu le sa tina
tatou uma lava ia foʻi ia sieni to mata sione ia faamuni atu le sautinā ia te oe tinā malolo manumālō le gata foʻi lea ia o tinā uma lava o lo faapena ona fiafia e talaʻi talalelei iesu ma mafuta mai luga o le tatou Global Kingdom TV ia tele o aso i share mai ma share atu talalelei ia le alii ma laʻomia lau tatalo pena foʻi ona maua sautinā e lasosā ia viia ai le atua paua lea tamā ia avea ia lenā aso o se aso e malolo ai o ia i ana feʻau ma ana tiute i lenā sa ia e alu taʻua e fai uma feʻau o lenā saā ia o le na talalava ia faia lae o keia ia tinā ia aso lea ia kakautui le tinā special mo i latou e saga breakfast le taeao ia masaga lunch lauli ia masaga tina le po ia koe back to normal foi ia le mande pea fai o le ia faamanuia tele le atua ona iesu faamea atu foi alo faaga i le kalesia foʻi le Christ Kingdom Church i Otara ia alei atu foʻi se au falau foʻi faaleagaga ia manai tinā uma lava ia alofa le atua e maua le afosā tinā i le alofa ma le agalelei o le atua i le faatasi mai o lona paia ia tatou uma lava ia ia foi lau sautinā e le atua ali le suga le auao ai ia tatou vai o se talo le tulaga aleluia ia lava oe lo matou tamā le lagi thank you Jesus lofa moluaga lelei faafetaitē le lava tamā vai uma le manuia le matou pokalame faatula le piafi maualuga ma foʻi atu ai le viʻiga iā te oe nei masou ona vau pamanuia mai tamā i lenei tulale fiafi e maisi le matou agaʻi atu weekend amanatuina foi na sato mo nai tinā talo i oi tamā i faapena ona e le leo me puipui ia faapena ona matou aulia se aso tinā le fiafia ma le manuia talo i oi tamā iai lo faamuniaga ia te i latou faapena ona maua le avanoe mai moa mai ai silasila mai foi lenei tulale fiafi le matou pokalame o le viʻiga na ua lenā ia te oi tamā auā le talaʻina o lau mālo le aso le aso faafetaitē le lava tamā i lou lofo ma lou agalelei ma lou leoga ma lou puipui o lo o iesu le matou lii ma lou matou paola amen amen le lava lasitautinā soifoia Shalom. Haleluia.